Un día Cupido, el travieso dios del amor, estaba empeñado en lustrar su arco dorado, cuando de pronto llegó el fabuloso Apolo, todo orgulloso por haber acabado de matar a Pitón, un terrible dragón que aterrorizaba a las ninfas y arrasaba las cosechas. El hermoso Apolo, con aire pedante, se dirigió a Cupido. «Anda, chico, ¿qué quieres hacer con arco y flecha? Son armas dignas de un fuerte como yo. Tú conténtate con despertar amor barato con tu antorcha y deja que usen armas aquellos que son capaces». A estas palabras, el dios del amor, hijo de Venus, respondió: «Pon cuidado, oh divino Apolo, que mis flechas son más poderosas que las tuyas. Tú traspasas a los animales, y yo te traspasaré a ti». Y diciendo esto, Cupido se alejó, hendiendo el aire con el batir de sus alas. Cuando estuvo solo, sacó de su aljaba 2 flechas dotadas de poder opuesto. Una, de plomo, tenía el poder de dar a luz a la repulsión, mientras que la otra, de oro, tenía el poder de dar a luz al amor. Con la primera atravesó a una hermosa ninfa, la ninfa Dafne, cuyo nombre significa laurel. Y con la flecha de oro, Cupido golpeó a Apolo, penetrando sus huesos hasta la médula, de modo que el divino Apolo se enamoró inmediatamente de Dafne, mientras que la maravillosa ninfa ni siquiera quería oír hablar del amor. La ninfa, por otro lado, pasaba el tiempo cazando en el bosque con Artemisa, la diosa virgen de la caza, que era la gemela de Apolo. Y así como Artemisa obtuvo de su padre Zeus el privilegio de no tener que casarse, la ninfa Dafne pidió el mismo regalo al río sagrado Peneo, su padre. Pero si su padre cedió a su deseo, su belleza se opuso. Apolo, después de ver a la bella Dafne, se inflamó todo de amor. La llama se encendió en su pecho, alimentando la esperanza de un amor que esperanza no podía tener. Al notar al joven, ella huyó tan rápido como el soplo del viento y no se detuvo ante su voz que la imploraba: «Por favor, detente, oh ninfa, no te persigue un enemigo, yo te sigo por amor, no quiero que tropieces y caigas para escapar de mí. Por favor, Dafne, frena tu vuelo y te seguiré más despacio. Pero por lo menos cede a la curiosidad de saber quién soy». Y el hermoso dios, con ternura, comenzó a contarle: «Mi nombre es Apolo, soy el dios del sol y de las bellas artes. Zeus es mi padre. Yo revelo el futuro, el pasado y el presente. Mi flecha es infalible, pero más aún lo fue la que me atravesó el pecho. El arte de la medicina es mi descubrimiento, pero no hay medicina que cure el amor». Mientras el dios enamorado intentaba hablar de nuevo, la asustada ninfa seguía huyendo. Pero el joven dios, no pudiendo soportar ya derrochar su ternura, perdió la paciencia y como un perro con su presa, con premura comenzó a seguirla más deprisa. Y ella, como una liebre perseguida, se abalanzó para salvarse. Él era un rayo por querer tenerla y ella por miedo. Cuando él estaba a punto de agarrarla, ella, exhausta de huir, invocó al río sagrado implorando: «Padre, ayúdame, transforma este cuerpo mío para el cual soy demasiado querida.
Tan pronto como terminó de pronunciar estas palabras, sintió sus pies antes rápidos convertirse en raíces perezosas, sus miembros invadidos por un pesado sopor, su pecho suave envuelto en una corteza delgada, su cabello alargado en frondas, los brazos se volvían ramas y los dedos hojas y el rostro la copa de un árbol de laurel. Solo quedaba el esplendor de ella. Pero aún así, Apolo seguía amándola y poniendo su mano en el tronco sintió que su corazón seguía latiendo bajo la fresca corteza. Sosteniendo las ramas en sus brazos como si fueran extremidades, cubrió la planta de besos como si fuera su amada. Pero la planta de esos besos aún se escapaba y entonces Apolo le habló así: «Si no puedes ser mi esposa, amada Dafne, bien, serás mi árbol. Ah, laurel, mi cabello, mi cítara y mi aljaba siempre estarán coronados contigo. Y como mi cabello permanecerá joven para siempre, tú también llevarás perpetuamente el decoro de tus frondas». Cuando Apolo se calló, el laurel asentí con su copa como si dijera que sí con la cabeza. Y desde ese día el divino Apolo adorna las sienes de héroes y poetas con coronas de laurel. Gracias por seguirme. Si te ha gustado este video, te invito a compartirlo y a suscribirte al canal. Estos pequeños gestos son gratuitos, pero para mí son muy importantes porque así me ayudas a llevar adelante este proyecto cultural. Chao.